Чӑваш Енӗн тӗп хулинче «Пирӗннисене пӗл» форум пырать. Вӑл тӗрлӗ тӑрӑхра ӗҫлесе пурӑнакан хастар ентешсене пӗрлештерет. Паян вӗсем стратеги сессийӗсене хутшӑнса пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллашрӗҫ, малашлӑхра пӗрле тачӑ ҫыхӑнусем йӗркелесси ҫинчен калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре «Бизнес капитанӗсем» проекта пурнӑҫа кӗртесси ҫинчен ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех сӑмах пуҫарнӑччӗ. Ӑна Тюмень облаҫӗн опычӗ ҫине таянса йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫак проект регионӑн пӗрлӗхлӗ инвестици ушкӑнне пухма пулӑшмалла. Ҫак енӗпе хастар ӗҫлес шухӑшлӑ ҫамрӑк усламҫӑсем, экономика аталанӑвӗн специалисчӗсем сессие пуҫтарӑннӑ та. Тюмень облаҫӗн кӗпӗрнаторӗн канашҫи Ольга Есекеева ертсе пынипе вӗсем хӑйсем пурӑнакан муниципалитетсем валли ҫитес вунӑ ҫула инвестици шухӑшӗсене, усламра ӗҫлемелли енсене палӑртрӗҫ. Тӑван тӑрӑхри предпринимательсене тата влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене ҫӗнӗлле ӗҫлеме хавхалантаракан мелсене сӳтсе яврӗҫ. Тӗл пулура чи лайӑх ҫамрӑк усламҫӑ конкурсра палӑрнӑ хастарсене те чысларӗҫ. Промышленноҫ ҫӗнӗ ӗҫ тума чӗнекен туртӑм сессие вара тӗрлӗ регионти ентешсене чӗннипе пӗр танах студентсене те йыхравланӑ. Вӗсем ӑнӑҫлӑ карьера йӗркеленӗ ҫынсен историйӗсемпе паллашрӗҫ. Карели Республикин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ Владимир Тимофеев чӑвашсен Карели халӑхӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пӗрешкел ен пулнине каларӗ. Эп кун пек пысӑк форумра пӗрремӗш хут, ман шутпа, ҫавӑн пек форумсем питӗ усӑллӑ студентсене. Чӑваш Ен промышленноҫпе питӗ лайӑх ӗҫлет. Пирӗн халӑх ытти регионсенче те питӗ лайӑх ӗҫлет. Ҫавӑнпа эп хам та электроэнергетика ҫине каяс терӗм. Ман шутпа вӑл питӗ лайӑх ен вӗренмешкӗн. Пуласлӑх ҫамрӑксенче. Ҫак каларӑш промышленноҫ тытӑмне те пырса тивет. Кадрсен ыйтӑвне татса парас тесе вӑтам професси пӗлӗвӗ илекенсемпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине палӑртрӗ Чӑваш Енри промышленноҫ тата энергетика министрӗ Александр Кондратьев. Вӑл ҫамрӑксене аталанас тесен ҫӗнӗ утӑмсем тума хӑрамалла маррине те каларӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.